Kholjin Kupna. Nikhat hi Sinbad in Indian gam jon ding kong khat aume ti thu ajah tan ahi. Aman jong kong lamkaipa chu aga kimupin kong jong chu ama a ahi ti chu ahetan ahi. Chule aman jong ache nomna thu chu aga seitan ahile, hiti chun Sinbad jong chu che thei dingin ahung kipatsah lhon tan ahi. Kong neipa chun Sinbad chu phatah a ana hetsa ahi jeh chun konga ato man ding le thil apohna man ding jong chu ana la masa pon ahi. Hiti chun Sinbad chu konga kiveija agup vei channa kondoh kit dingin aum kit tai. Ache ding cheng chu konga kaldoh in akitol pan tauvin ahi. Ahinlah konga akitol patpat uleh huipi hattah ahung nung pan tan. Kong jong chu kong len ahipon, miho kivei ho jong chu lhomcha bou ahiuve. Kong lamkaipa chun kong tol khat India lampi jotna he khat akipuijin ahi. Itobanga abol lhon vang chun kong chu huipi hatna a kon chun atoldoh jou lhon pon ahi. Huipi chun kong chu abeichat vai jeh chun kong tol lamkaipa chun hoikom muna um hiuva ham jong ahetapon ahi. Ahin ahetdoh phat chun aumnau mun chu kichat umtah mun ana hitai. Hiche muna chu twi kipei umma ana hin, kong ho koima sohcha thei jilou ahi. Ani thum lhin ni in mol kom khat ahin akitol lut un, hiche mol chu kol tobang ken ahi jeh chun koima akal thei ding jong ahipoi. Ahin avangphat dan u chu kong chun songpi ho atat khapon ahi. Chuche bep chun amaho jong konga kon chun akumlha tauvin ahi. Ajeh chu huipi nun chu atan tokah sea chu kong chu atol theilou diu ahi jeh chun kong tol lamkaipa le kong tolpa chun, keini kong chunga um lhon nange ati lhonin ahi. Kong chunga neh le chah amaho chu kibang chet in akihom un ahi. Kong tol lamkaipa chun, nangho cheuvin lang neh ding hin holbe tauvin, huipi atan phat le ikipatdoh kit diu ahi atitai. Hiti chun amahon jong twi chu ajap galkai chun mol panga chun akaldoh tauve. Hop ni akisouvin jet le veijin akikhen tauvin, Sinbad jong chu jet lama che ho lah chun agapange. Twi panga chun ache che jengun ahin, mol ga akaldohna thei ding dan jong aumpon, thingphung khatcha jeng jong akehpon, chule theiga lo thei neh thei ding jong khatcha aumpon ahi. Neh ding akipoh jouseu jong aneh jouvu ahitai. Loikhat chu gilkel le dangchah thoh lalna lamin lam jot jot jong ajou tapouvin, twi panga nel dila a chun songpi lim noi khat ahin thi ding ngah in amaho alup tauve. Huipi chu la aha nun lheh nalaijin ahi. Sinbad chu adang ho sangin ahat jep nalaijin, chomkhat lam ajot jou nalaijin ahi. Phabep ache jouvun kongse khat atoh khan migu ho le thilpoh ho chu muntip khat a agasudoh in ahi. Sinbad chun ajam jeng ding alunga aumtan. Ahin aloi langkhat lama umho chu vangpha jep ding ham tin aga agelin ahi. Hichun songkah khat ahin twi ahung potdoh akimudoh in ahi. Aman jong twi chu adon chimset in twi ahung londohna chu ajuitan ahile, vadung tobang alen cheh cheh tan ahi. Aman jong kongse agasuhdohna kon thing ho chu achomkhomin vadunga chun akitol tai. Twi chun hoilanga ajot jong ahephalouvin akitol tol jeng tan ahile, jan ahung hitan, aman jong pum toh chun akikanbeh in aimu mang del tan ahi. Ahung khah le nisa sangtah ana phah in, ana gammang del jeng tan, ahin vangphat umtah in twikol khat aga kimudoh kit tan. Hiphat chun aman jong akisut lha pum chun achunga chun atouvin ajet ave ave lelen ahile, thingphung keh pahcha pah amun akipah behseh jengin ahi. Aman jong pum chu vadung pang lama atol phei jin, vadung panga chun achom lha tai. Pasal phabep khat in ahin umkhum tauvin, apao tho chu ahepoi. Ahin amaho chu aphattoh un ahi. Sinbad in Arabic pao, ama pao athon, amin aseijin chule hilai muna ahung lhun thu chu aseijin ahi. Hichun alah uva pasal khat chun alungset tan ahung nuijin Arabic in ahin donbut in, hiche mun hi keiho gam ahi tin Sinbad chu aseipeh tai. Sinbad khut atuh in, twi thala kahung uleh pum chunga natou chu kamu uva kahung vet u nahi atin ahi. Hichun amapan jong Sinbad chu koi ahi chu aloi ho koma chun asei tai. Amahon jong Sinbad chu apuiyun, a in cheh uva twi aga thah jouvun Sinbad chu alengpau koma apui tauve. Sinbad avalutna gam min chu Serendip ahin, twikol ahi. Alengpau koma che ding akigot toh chet un Sinbad toh aleng in a ache tauve. Leng in aphah phat un leng sepai ho chun kotkhah len chu ahong un lengpa koma apuilut tauve. Lengpa chu semang pachong ho toh ana touvun, Sinbad in jong lengpa amu phat in akhutbon tol achop in alengpa chu jana apen. Lengpan chun, "Hoi koi nahim? Hoiya kona hung nahi a, hikom muna hi itin nahung ham?" tin adongin ahi. Sinbad in jong a in a kona ahung kipatdoh le ahung vaikon a pat a hiche gam twikol gam a lengpa gam ahung lhun gei thu chu aban neichan ahin seipeh tai. Sinbad in jong athusim chu asei chai bep in alukhop chu ahoh lhan, abanin alham lha kit in song mantam a kisem khivui dilkop monga kikhi chu aladoh in lengpa chu apetan ahi. Lengpa chu akipah lheh jengin ahinlah lengpa chun Sinbad khut chu alan song mantam khi chu alepeh kit in ahi. "Itin nangma hi hibanga genthei hahsat hin thoh a, tua nang jong nanei jouse chu keima kakilah ding ham? Nang joh hi nomtah a kaumsah uva kajen diu nahi," ati tai. Hichun semang ho lah a khat pa chu akouvin, "Hichepa hi aumna ding mun ngaitopeh un, chule aneh le chah ding ngaitopeh un lang vetup un," tin asei tai. Hitichun Sinbad chu Serendip twikol a lengpa in a chun chomkhat aumtan ahi. Jingkah khat hi lengpa solchah ho khat Sinbad koma chun ahungin, "Lengpan nakimupi nome," tin ahung koutan ahile, Sinbad jong chun ahung koupa toh chun akilhon lhonin lengpa koma chun ache lhon tan ahi. Lengpa chun semang pachong ho toh ana kihoulim un ahi. Akihou chai jou phat un lengpan Sinbad jah a, "Nalengpau Caleb Harolal Rashid athu kana ja jingin, ama toh kikhot jop ma gol le pai ja um ding kadeijin ahi. Hijeh chun lekhathot kajih un, thilpeh jong kasem un, chule sohnumei khat jong ama din kakoi uve. Nang ding jong thilpeh kasem un, ipi ahivang seiponge. Hiche thingkhong neo hi hong le chun asunga chun hiche twikol gam nageldoh jingna ding thil uminte. Hiche thilpeh hi pon lang nalengpau chu pen lang, kangailutna thu jong seijin," tin Sinbad chu ahil tai. Lengpan thu asei jouvin asohnumei nu chu ahungin ponlukhu akikhuh in amai jong akhu than ahi. Lengpa chun asohnu jah chun, "Sinbad toh Baghdad lengpa koma nache lhon ding ahi," tin aseipeh tai. Ajingin Sinbad le sohnumei nu chu Baghdad lengpa dinga thilpeh chengse toh chun konga kitol tauve. Ni sagi jouvin Baghdad khopi chu aga lhung tauvin, Sinbad jong alhun lhun chun Baghdad lengpa koma chun achen, thilthot ho, lekha thot ho, thilpeh chule sohnumei nu chu aga pepai jengin ahi. Baghdad lengpan jong lekhathot chu asimin, asim chai phat in athilpeh ho chu ahongin avet le song mantam chang khat seh a kisem pahcha tunna dinga kisem chu amudoh in ahi. Chule khivui khat le golvun chu amudoh in thil mantam tahtah cheh ahi chu amutan ahi. Lengpan jong Sinbad jah chun, "Tua pat a nang hi Baghdad gam thalheng nahi ding ahitai," tin, "Nakholjinna gam jouse a Baghdad gam thalheng nahi ding chule lengpa mina nache jing ding ahi," ati tan. Aban le lengpan jong thilpeh amu ho chu phatechan avechil soh keijin akipana aphongdoh in, "Keiman jong nangma ding thilpeh kapeh ding nahi, chule hiche sohnumei nu jong hi nang changtan," ati tai. "Chule thil kapeh ding ho chu jinglen na in a hin thahsah nange," atin. "Tuni a pat a niseh le keima inpi sunga nahung jing ding ahi," atipeh tai. Nikhat hi Baghdad lengpan asoh ho asolin Sinbad chu agakousah tai. Aman jong ipi thu hitam tin gangtah in lengpa koma chun ache tai. Lengpa inpi a agalhun chun lengpa jong akipah lheh jengin Sinbad jah chun thu kintah khat aum tai. Jingkah jing matah le nakipatdoh ngai tai, atipeh le Sinbad jong chu akingleu jengin, "Hoija em?" tin lengpa chu adong tan ahile, Sinbad chun, "Konai vel dung khat tua eisol hiding ham?" ana tin ahi. "Serendip lengpa koma nache kit ding ahi," atipeh tai. "Serendip lengpa kagolpa koma lekhathot khat nagathah ding ahi. Thukhoh tah khat ahijeh a koima dang sol sanga nangman nagathah ding kadei ahi," atin ahi. "Keiman nachena ding kong hoitah khat kapeh kagonpeh tai. Kigon lang jingla nakipatdoh masangin lekhathot chu hin thahsah nange atipeh tan ahi. Serendip lengpa dinga thilpeh ho vang chu aboncha kong sunga kahetsah soh kei ahitai atipeh e. Sinbad jong Baghdad lengpa thupeh chu ada thei tapon, phatechan akigongin che ding chun aum tai. Hello sopite, thusim hichan hin nachai utin, aban kit le akholjin achaina pen asagi channa hi ina ngai kit diu hin, ana ngah hat jing utin, chuphat le ka channel a hi thusim hi na ngainom be jing ahile like, share le subscribe nahin bolpeh ding temna kahin nei e.